Tere hommikult, austatud koolipere! Jälle on septembri algus ja jälle algab kool. Täna te astute uuenenud koolimajja nii väliselt, kuid loodame, et ka sisuliselt. Meie õpilaste arv on sellel õppeaastal kasvanud. Meid on rohkem üle 20 õpilase ja meie majas töötab 6 uut õpetajat. Tahame koos õpilasesindusega ja õpilasesinduse presidendiga Jaana Külimiga alla kirjutada sellel aastal esmakordselt siin majas koolirahulepingu. Eile kirjutati selline koolirahuleping alla Kuressaares ja see hõlmaks siis kõiki koole Eesti Vabariigis, aga meil on oma koolirahuleping ja annan sõna Jaana Külimile, kes natuke loeb ette, mida me sinna kirjutasime. Tere ka minu poolt teile, armas koolipere. Natuke kurb on näha, et teid on nii palju, sest minu jaoks on see viimane esimene koolipäev. Teil ilmselt nii kurb ei ole, võib-olla natuke on ka, sest see on äärmiselt ilus suvi on, mis meil selja taha jääb. Aga see aasta tundus õige meile teha ka meie koolile koolirahu. Ma oodan, et te tunnete täpselt samamoodi nagu meie seda kirjutades ja te nõustate kõigega, mis me siia kokku panime. Soovides, et ka 2013-14. Õppeaastal valitseks meie Saue gümnaasiumis töine ja sõbralik meeleolu ning õpilaste ja õpetajate koostöö tugineks üksteise mõistmisele ja usaldusele, lepime kokku järgnevas. Me märkame, kuulame ja tunnustame üksteist. Oleme sallivad, hoiame kokku ja aitame üksteist. Hoidume vägivallast ja meelemürkidest. Kool peab olema alati turvaline ja sõbralik paik. Teeme koostööd ja osaleme aktiivselt koolielus ning armastame õppimist ja õpetamist. Aitäh teile ilusat uut kooliaastat! Ja see kokkulepe on kindlasti loetav järgnevastel päevadel ühel kooliseintel ja kõik võivad oma silmaga seda vaadata ja veel üle lugeda. On linnupojad kasvanud juba suureks ja puude lehilmi ning koltunud triip. Kuid suvesoojus püsib veel su juures. Järv, kaldaliiv ja pilvemahe tiib. Jäi selja taha memme lihtne tare. Tee kaevu juurde, lõhnab kastemärg. Sa astud ja saab üha lähemale. Tas koolimaja uksel rõõmust pärg. Sa äigad käega. Läbisegi alles vee virblemine, korvis mustikad. Ja tuntud sakin koolijõues alles. Kõik sõbrad endist viisi lustakad. On. Oli suvi. Olid pihusrakud, laup higine ja naerud naljad suus. Tõemeeli, nüüd sa seisad lävepakul ja ütled, tere, kooliaasta uus!
Sõna kooli direktoril, härra Jaan Palumetsal. Austatud väikesed ja suured koolilapsed, lugupeetud lapsevanemad ja külalised, austatud linnapea. Kooli tee algus on üks tähtis verstapost inimese elus. Septembri algus märgib samasugust tähis nagu jõulud või jaanipäev. Suvi saab ümber. Algab uus kooliaasta. Septembri alguses on päev, mil alustame järgmist sammu tublimaks, targemaks ja paremaks saamise teel. Sellel teel on päikesei kuldseid ja pihlakapunaseid päevi, nagu kooliaasta alguses, kus õlad veel ei tunne koolikoti raskust ega süda koduste ülesannete harjutada. Koormat. Lihtsalt see on üks tore ja põnev päev. Prantsuse kirjanik Antoni de Saint-Exupéry ütles, et me kõik oleme pärit oma lapsepõlvest. Nii see on. Aga meie lapsepõlve üheks olulisemaks kujundajaks on ka kool. Nii siis võime öelda, et me oleme pärit oma koolipõlvest. Nendele, kes lähevad kooli esimest korda, on esimene koolipäev suur päev. Olgu algkooli või keskkooli või ka ülikooli, see sama ootus, põnevus ja pisuke ärevuski on nakatavalt sama kõigile. Ausus, töökus, täpsus, tähelepanelikus, viisakus, puhtus. Ja teised säärased inimesele kogu eluks tähtsad omadused kujunevad välja enne kooli. Samuti aru saan sellest, mis on ilus ja inetu nii eetilises või esteetilises mõttes. Kooliteel on mäekülgi, millest üles ronimiseks tuleb vaeva näha, korrutustabeli ja õigekirjaga. Nii et vahel pisargi silmanurka pressib. Aga igalt mäeküljelt, mille te vallutate, paistab aina kaugemale laia maailma, sest te olete saanud targemaks. Koolitee ongi tarkuse tee. See tee ei ole igav ega raske, kui olete uudishimulikud teada saama, seni veel teadmata, tundmata asju. Kool on aga ka usaldus ja koostöö. Koostöö õpetaja ja õpilase vahel, koostöö koolisüsteemi ja õpetaja vahel, õpilaste endi vahel,
Kool on koostöö õppekava ja tegeliku õppimise vahel ja koostöö lapsevanemate ja kooli vahel. Selles koostöös peavad kõik püüdma mõista ja olema teiste vajaduste ja murede suhtes hea tahtlikud. Austatud õpetajad! Eesti rahvale on kool alati olnud rahvusliku vaimu kats ja koolmeistrid, vaimu lipukandjad. Ka tänased õpetajad jätkavad seda üritust, mis meid maarahva seisusest on toonud Euroopa Liidu riikide perre. Ilma selle tööta, mida täna teete teie, oleks eestlastel olnud ei esimest ärkamisaega 19. sajandil, ega ärkamisaega 20. sajandil. Ja võib-olla ka kolmandat mitte. Kooli vaimu ja kooli hing, ütleme, kooli vaimsus on see, mis hoiab meie rahva elus. Austatud abituriendid. Te olete selle erilise teekonna viimasel raskel tõusul. Kus ees on liustikud ja laviinid või hoopis mõnusud astmed, sõltub suurest igast ühest endast. Koos oma kolleegidega loodan koos teiega otsida vastuseid inimeseks olemise kõige tähtsamatele, aga ka keerulisematele küsimustele. Õpetajad saavad õpilastelt õppida samavõrra, kui õpilased neilt. Uudisimu ja avatud hoiaku õpetamine maailma inimeste vastu on kooli ülesanne samavõrra, kui õpetus Ida-Euroopa ristisõdadest. Soovin, et abituriendidena oleksite Saue Gümnaasiumi akadeemilise vaimu kandjatene eeskujuks meie noorematele, koolivendadele ja õdedele. Austatud lapsevanemad, kuhu tunnete paigutavat või paigutuvat sellel teel? Kas tunnete üldse kooliteel? Me kõik elame koos oma lastega, mitte nende kaudu. Igal lapsel on oma enese unikaalne maailm ja unikaalne mina ja on oma elu tee. Parim on olla ka kõrval, hoolida tema küsimustes, kuulata teineteist vastastikku ja jagada rõõmu ja muret. Esimeses koolipäevas on palju ühinat ja soovin sügavalt, et seda ühinat jätkuks kõigi kooli ja õpiaastate vältel, jätkuks kogu eluks. Ja olgem kõik ettevaatlikud ja tähelepanelikud koolimajas, koolimaja ümbruses ning teedel ja tänavatel. Sealgi on ärevus palju rohkem sellest, millega suvel harjuda jõudsime. Tere tulemas kõigile Saue Gümnaasiumi koolipere liikmeteks. Rõõmsat ja tegude rohked kooliaastat, armsad õpilased, austatud kolleegid ja lugupeetud lapsevanemad. Aitäh! Kõneleb Saue linnapea härra Henn-Pall Põlluaas. Head lapsevanemad, õpilased, õpetajad, sõbrad, sugulased, lugupeetud direktor. Väga tore on vaadata nii suurt hulka ilusaid noori inimesi ja õhevil lapsevanemaid. Tahes tahtmata tulevad meelde need ajad, kui minu enda lapsed siin samas saalis koolitööd alustasid. Kooliaasta esimene päev on äärmiselt oluline ja meelde jääb päev. Eriti esimesse klassi astujatele. Täna saate te koolimütsid ja teist saavad koolilapsed. Te näete ja kuulete siin palju uut. Saate palju uusi teadmisi ja sõpru. Üsna palju vanu sõpru on teil juba lasteaiast kaasas. Koolis on tore. Olge tublid ja õppige hästi, siis läheb teil kõik suurepäraselt.
Eriline on see päev ka oma viimast kooliaastat alustavatele abiturientidele, kellel on ees tähtsad valikud tuleviku osas. Ka teie olge tublid, sest eelolevast aastast sõltub teie elus väga palju. Tänavune kooliaasta algus on veidi teistsugune kui tavaliselt. Aastatega on õpilaste arv kasvanud ja gümnaasium on kitsaks jäänud. See tingis vältimatu vajaduse teha teatud ümberehitusi ja juurdeehitusi, mis lahendaks ära kerkinud ruumiprobleemid. Paraku ei ole kõik veel valmis, kuid koolitöö algab sellele vaatamata tavapäraselt ja õigel ajal. Sellest, et osa juurdeehitusest valmib veidi hiljem, on küll kahju, kuid mitte midagi hullu ega ammugi katastroofilist sellest pole. Elus ja ehitustel tuleb ikka probleeme ja ootamatuseid ette. Mõni aeg on ehk veidi keerulisem, kuid olemasolev gümnaasium on korras ning ka väga palju uut on juba valmis. Õppetöö võib alata. Renoveeritud on võimla ja võjula. Ammu väikseks jäänud söökla on ehitatud poole suuremaks ja avaramaks. Õpetajate nõupidamiste ruum ja hüvikeskuse uued ruumid on valmis. Foyee pealisehitus kuue klassi ja uue õpetajate toaga valmib ehitaja hinnangul juba septembri lõpuks. Ning veidi hiljem ka kooli edelatiib, kuhu tuleb muusikakool, kuus klassi gümnaasiumile ja suur kalbpõrandaga auditoorium. Kokku saab kool juurde circa 1500 ruutmeetrit. Tööd juurdeehitusel käivad, need on koolist eristatud ja sega õppetöö läbiviimist. Läbi kooliruumide õpilased ehitusalale ei pääse, seega ei tasu muretseda. Ehitust ümbritseb aed ja seal on 24 tundi ööpäevas mehitatud valve. Ma siiski paluks ka kodudes lastele südamele panna, et nad ehitusalale ei läheks, kuigi seal võib tõesti põnev ja huvitav nende jaoks olla. Saue pool areneb ja astub suure kvalitatiivse hüppe edasi ka kaasaegsete ja moodsate tehniliste võimaluste poolest. Paranevad IT-vahendid, lisanduvad puutetundlikud tahvlid, dataprojektorid, 3D printer. Ma võin kinnitada, et peale juurdeehituse valmimist saavad nii õpilased kui õpetajad märksa paremad õpitingimused, kui need on meie koolis olnud tänaseni. Ja see teeb mulle tõesti suurt rõõmu. Öeldakse, et hea haridus on edukuse aluks. Saue gümnaasium on alati pakkunud head haridust. Enamik põhikooli lõpetajatest jätkab õpinguid meie gümnaasiumis. Riigieksamite tulemused on Sauel aastaid olnud kõrgemad riigi keskmisest ja samuti ülikoolidesse edasiminejate protsent. Saue gümnaasiumi õpetajad on olnud alati südamega oma tegemise ja tööde juures. Nii et lugupeetud lapsevanemad, teie lapsed on heades kätes. Ma ei tea, millal sai alguse homme, et kooliaasta alguses toovad abiturientid esimese klassi õpilased aktusele. Minu ajal, kui mina kooli alustasin, oli täpselt samamoodi. Ma ei mäleta neid toonaseid kõnesid, kuid seest mäletan väga hästi, kui uhke tunne mul oli ja kui uhked ja õnnelikud olid ka minu vanemad. Ma olen kindel, et teie tunnete siin täna täpselt seda sama. Kooliaasta algus on alati millegi uue ja ilusa algus. Head värsked koolijutsid, abiturientid, lapsevanemad ja õpetajad. Ma soovin teile särvas ilmadesse, palju õnne tänase päeva puhul ja toredat algavat kooliaastat.
esitab teile Rein Rannapi laulu Sügis. Soojal suvel käes on ots, õunu kukub pots ja pots. Lapsi täis on jälle koolid, ametnike nende toolid. Laual lilli täis obas, elatakse linnas taas. Ema köögis moosi keedab, moosiga meid talvel toidab. Ailu sügis, glu-glu sügis. Ailu sügis, glu-glu ailu sügis. Metsas kasvab kukesel, kollane ja maitsed veel. Kuked käivad moja ringi, ega tea, mis see ongi. Marju seeni ootab ees, iga üht nüüd metsas sees. Mine, mine ära karda, metsas poole järjekorda. Ailu sügis, glu-glu sügis. Ailu sügis, glu-glu ailu sügis. Taevas ujub pilve tomp, tall on kaasas väike lomp. Kuhu mujale kui alla, pilvekene lombi kalla. Tuul on külme, möö on pikk, kõledaks jääb lagendi. Salamahti jälle sülgis, meie aedadesse trügis. Ailu sügis, glu-glu sügis. Ailu sügis, glu-glu. Ja direktori keskiri 1. september 2013 vastu võtta Saue gümnaasiumi esimese klassi järgnevad õpilased. Aleksander Ader. Leena Miia Auväärt. Daniel Bakler. Eunora Charles. Lisette Heinsa. Edward Horoshenko. Tessa Ilias. Kaspar Kennokin. Kärner.
Veiko Laanisto. Liis Marleen Linn. Hertsi Lootsa. Gloria Põllu. Kevin Schmiedeberg. Markus Gustafssonist. Andri Tamm. Okay.
Brigitta Ploom. Mattias Reismann.
Laura Toomsalu. Jasper Toots. Kermo Rea. Joosep Toomingas.
Vaiknurm. Lilian Marie Vierland. Vlasova. Ja määrata esimese tee klassi juhatajaks õpetaja Lea Mändla. Palju õnne teile uued kooliõpilased, õnne teie peredele ja edukat ja kordaminekute rohked õppeaastat, viimast õppeaastat meie abiturientidele. Abiturientide nimel kõneleb Eva Martina Põder. Esimesse klassi minejad, abiturientid, õpetajad ja lapsevanemad. Oleme kogunenud siia, et kuulutada alanuks üks meie kõigi jaoks väga oluline kooliaasta. Olen kindel, et kõik saalis viibijad tunnevad eesootavale mõeldes hinges ärevust. Suur rõõm on näha täna siin nii palju esimesse klassi minejaid, kes on nüüd osaks meie vahvast kooliperest. Teil avaneb tänasega täiesti uus ja väga põnev maailm. See on koolimaailm, kus ei pea enam kunagi lõunauinakuid tegema. Loomulikult hakkab pihta ka õppetöö. Julgustan teid olema uudishimulikud, sest nagu on öelnud meie president, siis õppimisel ei ole nii tähtsad õiged vastused, kui just julgus küsida ja olla uudishimulik. Olge sõbralikud, et saada koolist omale sõbrad kogu eluks. Ja olge aktiivsed, et võtta kooliaastatest kõik, mis neil on teile pakkuda. Lapsevanematele ja õpetajatele soovin kannatlikku meelt ja empaatiat, sest õpilased, eriti just esimese klassi lapsed, vajavad teie tuge ja mõistmist. Inspireerige lapsi õppima ja innustage neid rohkete kiidusõnadega, sest ainult nii hakkavad nad ise soovima hea meelega õppida. Abiturientidele soovin jõudu ja jaksu gümnaasiumiaastate lõpusirgel. Ees on pingeline aasta täis tähtsaid valikuid ja enesevõtsinguid. Sellest hoolimata tuleb ka palju põnevaid kooliüritusi, millest soovin, et te kõik võtaksite aktiivselt osa, sest see on viimane võimalus muuta oma kooliaastat Saue gümnaasiumis mäletamisväärseks. Ja samuti viimane võimalus nautida oma klassikaaslaste seltskonda enne kui unistused teid laiali kannavad. Olge noorematele õpilastele eeskujuks ja hoidke Saue gümnaasiumi auk kõrgel. Soovin kõigile kuulajatele edukat aastat, täis kordaminekuid, uusi teadmisi ja rõõmu. Tänan kuulemast! Ja mina olen ka.
ja mu laul kõlab lõpuni. Nüüd ma tean, et iga päev võin käed ei andama, sest te olete siin, olete siin ja mina teiega. Ja nüüd ma tean, et iga päev võime kokku kuuluda. Teil on mulle käsi, mulle käsi ja minu teile ka. Ja sümboolika. Kõige tähtsamateks on kooli hümn ja koolilipp. Enne kui kõlab teie esimene koolikell kell ja te lähete oma esimesse klassijuhataja tundi, loeme teile ette lipuvande ja laulame kooli hümni. Palun lipuvande ette lugemiseks püsti tõusta. Palun kõikidel koolimütsi omanikel asetada koolimüts vasakule käele. Oma kooli lipu juures tõotame austada oma kooli lippu isamaad ja emakeelt. Olla head, tublid ja targad, teha kõik selleks, et koolielu saaks ladus ja lahe, ilus ja sõbralik. Kasvatada endis julgust, headust ja ligimese armastust. Vältida julmust, ülbust ja tänamatust. Tõotame! Soovime, et selle lippu alla koonduvad kõik Saue gümnaasiumi eilsed, tänased ja homsed õpilased ning õpetajad. Et lipul olev sõnum, mente et korde, mõistuse ja südamega, oleks meile saadjaks kogu eluks. Soovime kanda seda lippu väärikuse ja uhkusega. Ikka mente et korde.